cordial bienvenida a la gran final de la Apertura 2025 entre los clubes Tigres y América. Ingresa a la cancha el sueño de dos equipos, pero que solo uno. Pongámonos de pie para recibir a nuestro lábaro patrio, la bandera de México. Tras la tierra al sonoro rugir del cañón. ¡Arriba los Tigres! Ternium, el acero hecho en México y en San Nicolás. Goles Eurocolors por Aragón de Tigres. Nuevo hogar. Todos somos fútbol. Búscanos en el estadio. Marruecos 2025. Hoy, la Liga BBVA MX Femenil quiere reconocer
su ejemplo de tenacidad, perseverancia y éxito. ¡Muchas felicidades! Existe una patada de juego brusco grave, la jugadora número 18, tiro libre directo, tarjeta roja. Mostraron la tarjeta roja para la jugadora del Club América con el número 18, Nancy Antonio. Cambio de Tigres femenino. Sale de la cancha con el número 9, Stephanie Mayor. Y entra con el número 27, es Magicel. Mostraron la tarjeta amarilla para la jugadora del Club América.